Ég heiti sem sagt Ingólfur, ég 26 ára, verð 27 á þessu ári. Ég bý sem sagt með kærustunni minni og stelpunni minni sem verður 1 árs 20. maí. Bara síðan ég man eftir mér að ólst ég upp hjá bara pabba mínum. Mamma mín dó sem sagt þegar ég var bara krakki og ég ólst upp hjá pabba mínum sem var mjög elskandi og góður og með systur minni. Fyrir mér þýðir að vera faðir að vera bara fyrst og fremst elskandi til staðar og að vera fyrirmynd. Ég fekk engan stuðning frá sem sagt neinu nema það bara, þú veist, ég og kærastan minn ræddum hlutina saman og þú veist, einhvern veginn reyndum að mynda okkur kundir en það var engin stuðningur frá stjórnvöldum eða félagsþjónustu eða annað slíkt. Ég held að stuðningur og fræðsla hefði gert mjög mikið fyrir mig, þú veist, ég einhvern veginn þurfti bara að finna út úr þessu sjálfur, sko. Það kom til dæmis tímabil þegar barnið var ungt, þar sem að mér fannst ég bara alls vera einhvern veginn einskis virði í þessu, sko, og ég þurfti til dæmis að finna út úr, bara til dæmis með forræði og annað, ég og kona mín kærasta mín vorum ekki skráð í sambúð, og ég þurfti að einhvern veginn læra það ferli hvernig ég geti haft einhvern veginn hálft forræði sjálfur og það voru í raun og veru engar upplýsingar til staðar einhvern veginn hlutverk föðurs. Það ráð sem að ég myndi vilja gefa verðandi ungum föðurum einhvern veginn að ekki einhvern veginn taka allt á naglann og segja alltaf að sé allt alveg æðislegt og bara ekki hika við að tala erfiðleikana við aðra feður og aðra því að við deilum flestir alveg alls konar erfiðum aðstæðum og ég einhvern veginn fann það þegar ég fór að tala við aðra þú veist, eins og tímabilið sem að mér fannst ég ekki hafa nógu mikið hlutverk og ekki vera einhvern veginn nógu mikils virði þá, þú veist, hjálpaði það mjög mikið að heyra að aðrir höfðu farið í gegnum svona erfið tímabil. Ég tel það að hafa aðgang að góðri föðurímynd vera bara algjörlega mjög nauðsynlegt. Ég var það heppinn að einhvern veginn þangað til að faðir minn lést, þá hafði ég góða föðurímynd sem að kenndi mér alls kyns gildi og einhvern veginn bara var til staðar og var elskandi fyrir mig og það gerir það að verkum einhvern veginn að ég á auðveldara með að, þú veist, sjá mínar tilfinningar, segja barninu mínu að ég elski það og einhvern veginn, það var algjört key fyrir mig að eiga pabba minn upp á þeim aldri sem að ég átti hann einhvern veginn, þá vill hann dó, sko. Við það að missa föður minn, þá einhvern veginn taldi ég mig ekki geta sýnt neina veikleika og það urðu gífurleg tengslar og ég var alveg hrikalega einhvern veginn óttaslegin og átti bara mjög, mjög erfitt með að feta mig í lífinu og það einhvern veginn að missa föðurímyndina sína einhvern veginn úr lífinu að afvega leið mann rosalega og maður einhvern veginn verður bara, já, mjög hrættur sem að brýst oft út í mikilli reiði, persónuleika breytingum og einhverjum svona hlutverkum sem maður setur sig í. Eftir mína upplifun einhvern veginn að því að missa faðir minn úr lífinu mínu þá hef ég einhvern veginn fengið að sjá það að það eftir að ég var faðir, það ekkert meira mikilvægt í mínu lífi og okkar feðra lífi heldur en að einhvern veginn vera til staðar og sama hvað á bjátar, þú veist, að láta engar aðstæður ekkert sem getur komið upp á stoppa það að við séum til staðar og við sýnum ást og sinnum okkar hlutverki sem feður. Þó þetta getur verið erfitt, þá þetta líka það fallegasta og besta sem ég hef gert. Það ráð sem ég myndi gefa einhvern veginn að berjast og sama hversu erfitt þetta verður, þú veist, leita til sýslumanns, leita til lögfræðinga, þetta langt og erfitt ferli, ekki gefast upp af því að það bara eiginlega ekki neitt mikilvægara einhvern veginn heldur en að hafa báðar
foreldra ímyndir í sínu lífi, þú veist, ekki gefast upp sama hversu erfitt það verður, því þetta er nauðsynlegt.